days of Elijah, declaring the word of the Lord. And these are the days of your servant Moses, righteousness being restored. And though these are days of great trial, of famine and darkness and sword, still we are the voice in the desert crying, prepare ye the way of the Lord. Behold, he comes, hey, riding on a cloud, yes, shining like the sun. At the trumpet call, so lift your voice. It's the year of Jubilee, yeah, and out of Zion's hill, salvation comes. Yeah, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord. These are the days of Ezekiel, the dry bones becoming as fresh. And these are the days of your servant David, rebuilding a temple of praise. And these are the days of the harvest, yes Lord. The fields are as white in your word. Tau pas tau tale lau mare ma no tua o kai ko be ke tua o he pa pok tau tolu e a ko ni ke ta ko ko tau lau mare pa veda e ta mai mo ha e a fiona i he ko ta ko e pa veda e fe fia ho ma lau mare ma ha o ta lolo yo sayone a ko ngoni a same te tamaki ho mata ki ngā mōma. O hā me wheo toko ni, o hā uia te mea whina. Ma hā ue ko pōko e, ma hā whakaloke e mea ko tōte. Ma hā whakaloke e tua mau ai whāme. Ka ma hā ki he whia e hoa tāpui. Ai whahanda ko ki hanga o tūtu un, koe whaata o e mau whakalelei pia koe a whio. Ma wā mai ka mau sio ki e ngahi aha mua mau si tua pe. Tua koe mo one mohon i e ngahi kai mo mauri aki ai koe. I e ngahi kai mau si tua ai pia pia whio. Ka ke māka i ai aha koe. Mau hau tuanga e mea kotoa pe. Tuanga e inu, tuanga e vai. Tuanga e mea kai. Ka mau whakahongea ki mau do. He ilo na hoi fua e a whiona. Nei te hoko mai ke whai e whale nei ho mau mau mea mau. Hallelujah, hallelujah. E mo meni koe ne o mahatu. Mau ka whana hape mesa. We wait. We wait. Your sky, your glory. Mau tu ada
Here we are standing in your presence. Shekinah glory come down. Shekinah glory come down. Here we are standing in your presence. Here we are standing in your presence. Shekinah glory come down. Here we are standing in
Fatama
trading my sorrows, I'm trading my shine, I'm laying it down for the joy of the Lord. I'm trading my sickness, I'm trading my sickness, I'm trading my pride, I'm laying it down for the joy of the Lord. I'm trading my sorrow, I'm trading my sorrow, I'm trading my shame, I'm trading my shame, I'm laying it down for the joy of the Lord. Trading my sickness, I'm trading my sickness, my pain, I'm trading my pain, I'm laying it down, I'm laying it down for the joy of the Lord. Oh yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Oh yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Amen. Oh yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Oh yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Oh yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Amen. I'm pressed. I am blessed by my cross, persecuted, not abandoned, struck down but not destroyed. I am blessed beyond the curse, for His promise will endure. His joy is gonna be my strength. Oh, the sorrows may last more than night, the joy comes in the morning. I'm trading my sorrow, I'm trading my shame, I'm laying it down for the joy of the Lord. I'm trading my sickness, I'm trading my sickness, I'm trading my pain, I'm trading my pain, I'm laying it down for the joy of the Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Amen. Yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Oh, yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Amen. Yes, yes, Lord, amen. Yes, yes, Lord, amen. Oh, yes, yes, Lord, amen. Jesse Manuel Asilego, Cormel de Paspas, the Dali Palestinian Nigga Wills. Tapa, Hodau Mali, Ihia, Point for Pola. Hallelujah. Deuteronome, tahauno. Ves tahauno, mota fiti. Deuteronome, tahauno mota fiti. Pea ikai, te lau tu mola pe ao sioma. E taki taha ele mea ofa, I he mea o kune mau. O tau mo e tāpu ake a soma ko o tu aku o atu kia te koe. I toi rau atu, kua tua toru malo he tau e ha, ai ha ho kau tangata kotoa pe I he ao sioma ko o tu a, I he potu tene whiri ke ai, I he katoanga tapu le wani, pia I he katoanga lou a kau, pea e I kai te nau tu mola pe I he ao sioma, e taki taha e ne mea ofa I he mea une mau, o tāu mo e tāpu aki a soma, koho o tua ko atu kia te koe. Whai mea tau tōni,
Ka koe kawe ngā. Koe tāpu aki. Oi whakalelei. Koe tāpu aki. Oi whakalelei. Mahara pere aru eni ke tua fia e tau kotoa pe. A e tau whamanatu. A e ngau e kafa ko whai he o tuama tau tolu. I ene whalelei a ki tau tolu pia moe o tua. Ka auku whiunga moe katoanga tolu tutuni pau e he o tua. Ke whamanatu ia he kau Israeli pe koe ne kakai. I he tau kotoa pe. Aia, koe katoanga o Pentecosti. Ua. Koe katoanga o Passover. Tolu, pea koe katoanga tapuha. Pea tap, he tolu mea koe ni koe katoanga o whalele pea moe o tua. The Day of Atonement. Ko whiwhia apito, i e tata mani na ne ki whakamatangai. The Day of Atonement hana uinga. Want. That means everyone with God. Morning. Hey, katataha mo tua. You have a love relationship and you become one with God, you become one with others. Pea koe whalelei, koe uinga, he wikai te taha, ai hono kakai. Kau ki lawe he mea koe, talo pia me he kamatanga, me he hinga ai rak matua ili mo atama, i he nga whai ang hara, pia humai ang hara, on hanga breakdown ai oneness a tangata pia moe o tua. Tene hanga lewa mau i ai taha ai o tua, pia moe urak matua. Pia te mau hira lewa i a talu me ai moe mau, ai taha o hoko koe ua tol whani maono fito o au ke miliona pieces ai ta relationship. Pia moe otua kai umahai kakai. He koe la whautua, kua pau, ke tau ofa ke atua, koe whekau lahi taha ia, moe whekau tūki mua, moe whekau mamawhataha. E tau ofa ke atua, ake kotoa, tau loto a tamai lau maali e moe iwi kotoa. Pe tau ofa ke he. That means, kua pau ke tau kufi e tau ofa ke atua, uluaki ia. Kalama ia, e lava leva, aku tata whaaki tua. How many of us here who are here tonight? I mean this morning. Oku ke pieces, moata. You know what I mean. You not one. Oku mamawai ua. Wai e tolahi. O tau hau ki heni, pe hau pe ke tau no whakamari, o rau pe e taha, ka mawai ua pe, a ena mo ui. Pe koe whe hangai, oe ofa ke o tua koe whe hi. Pe koe sain pe whailonga, oe whe ia, koe a o muasia, i tua koe tae wherea. Koe whenongrongoi. Koe taha e whakaukau. Koe mātuku taktango mi pehana ia. Ka mau ilo ngoto kaanga ki ai mo koe ke mea mai hele ti. Hau he otua. O whatatau. O wanake whakapo. Kouto kaanga. Ka pau o ke whakapo. Ko hia matea e
tua. If you kill somebody, ko tau te a koe mat. Te hanga hau tua o kakaui mai. O le hau lewa io, tā o koe e foi lea o ku tau miss out. O tau ngawe a pe foi lea koe whakapo. Pe koe tā mate koe a hia matea. Ka ne mai e foi lea koe kapau ke whehia ki o toko wa o ke whakapo. E hanga lewa o mai o toma mawha ia hei pongpongin. If you hate your brother or sister, you are a murderer. Pahoto kanga kia. Kapau ke whehia mai ka te au ke tāma te ia. You want to get with me. You don't want to see me. You don't want to do anything with me. Whewhea. Nau lea anga I sene he whalelei. I mei poan kata. Ko lai o motor. O mo he pe mai anga ta. Te alonga pe pilo ta. Kau ke tama te pe to ta he whai pilo koe. Ko koe waifi mo husmani. O mo alonga pe pilo ta mo he anga ta. Kau ke whehia koe. Tangata kiho waifi ki husmani. O mo nofo pe mo he pilo mo he anga ta. Kau ke tama te pe. Au kau ngā whanonga. Ho kau ngā mari. Ho kau ngā ngawe. Whakau e hoko e senen. Ke tau hau pēa ten he sea se taha kau tau tāma tepe. Toa ngāne he whewhekai whekau. Ko whakawhoki lewa. Ki tau tōru ki mena whai. I he uraki kamatane whrau I mai ai he otua. Tonka whai a whakalelei. Kaya awa nā kua tau kahau. He ko tau whalelei mo otua. Ko ia ai mātu onga whalelei mo ke he. Ka pau lewa te mākomi mo otua mākomi o māpo ke he. Ka mōni ho māpo otua mōni ho māpo ke he. Ka hipehi pa ho māpo otua hipehi pa māpo ke he. Ka piko ho māpo otua piko ho māpo ke he. Whalelei mo otua whiawaka. That is the meaning of today. Today we come to make peace with God. Olema, te velera whalelei ki he. He koe koto, lau noa ia mo koto loi. Ula whalelei ki tau tonu mo otua, kai holafa, a wākovi mo ke he. Amen. If you hate somebody, please. O te he ha, whakatātama te ki te ame ko di he. E pe whehia. Te toa maranga whakaukau ki tō taha. Kari koe whesi o hoki ai. You know, when you hate somebody, all in your mind, in your idea is to get rid. Wai ki tō kanga. Nā tau ita pia mea whehia, get out. Why? Get out. I don't want to see you. Because I hate that. Wofi he taha mate mo e whaapo. Hallelujah. Pe hoki mai e mai o toa. Na taha mo e o tama. Mo iwi mo a tama. They walk together, they talk together, they enjoy paradise. When we are in one with God, we enjoy everywhere we are. Because it's right inside. When you bring something else and take the place of God, you not enjoy it. Koe ai, koe kamata pe koe ke tohopo ho mafu. Okay, you have to get quickly and get right with God. Not that, with God. When you are right with God, you are right with them. And you don't want more priority.
Palera wa tau ka te sa iai. Please, you know you don't like God. Te hoko mai le ngai o tuana, ta. They enjoy everything in paradise. Now one day, kwa hoko mai o tuana, na feitu maheni, feitu o na feohi ai, tawa noa ai, na eme ai. This day is a different day. When God came, he couldn't find his lovers, his beloved, the people he used to fellowship with and share with. And then he looked around and around, he couldn't see them. Pe kai lai, pe lea fofo lai o tuane whai whenui koe. Atama, where are you? What happened? Pe mamahi ai o tuaheta mamahi. Me feo noia. Because he loved us with an everlasting love. A love that never ends, a love that never finishes any time. Oh, we finish our love, but God's love still carry on forever and ever. Continue. Aiden, Atama Vince. Taimi na hei uhawa o tua, ke koe homoheanga. Ke koe he loki o ke moheanga mo whawheo. Ma peo ke wha whabera ni ma whai ho mo wheo he me mo ia. Then he get used to it, and then he used to come and wake you up. But now this time he comes to your bed, you're not there. He comes to your table, you're not there. He comes to the Word of God, you're not there. Afioye otua, straight away, come our relationship. Straight away, when there is no response from Adam, God thought in his mind something wrong with our relationship. My heart broken, I otua. Ke ata mahawai whahinga hawa be tau tangata mai ka koe mahi pongpongi. He's still calling, where are you? Because our relationship is broken. Where are you? If you're not right with God, you are somewhere else. If you're not right, if you're not in the place where God is, probably you are in the place where Satan is. But I will enjoy yourself. Right that very moment. So that my people will come back to the usual place where we used to meet. Can I fuck him? I get paradise on my walk. I missed that. I have to go and work out something. So God,
It was temporary. It never done the work completely. I must do this through the death of my son, Jesus. Was not perfect. Not perfect, but Kanaikai, everlasting. Not temporary there. I have a permanent one. So he said Jesus is a perfect sacrifice. Without the blood. That is why Jesus completed. But how many of us who take that a death of Christ can fire falele? But I'm going to share with you today a blessing when you accept this atonement of God. The Lord will bless you. A blessing is going to keep to you, but it is everlasting. Or we can permanent because you die here. Entirely without anything from you. You're going to give him something to open the door for the greatest gift he's preparing for you. Asia, ietohi exodo, vai watolu, daga ukolebe, ke molau, pamau aqui, eu mo foki ki api, kalama ke hoko. Seven blessings of the atonement. Koi ngata paken efitu. Pake hikia, pake tau hoki lai pepa ko ke hiki alu o taipeia, pake hanga o pulusia ha feitu, io fale, io loki, io ofisi, ke toto sio mau peki ai, pake kleimia, i he tui, pia moia manak le leikia. Number one, promise kia koe, o ke tali, ai kato ngai koe nia aho koe taha o whakalelei. If you accept the atonement God has given you, you expect the 7 blessings. Koe a mo mea mai beki heni. Tapa ke fitu. Number one, en tuloto haangelo iho maui, en soto watolu anoa. Open hagepe anahi, tapu aki, hang hekio whakahai mai. Koe uhinga koena, ai tuloto, ken hanga whaiha something good for you. Ken hanga o atu ka te koe o tapu aki. Whawhetai, o wikai ko setane o ka tuloto. He te ke whae ngai mea whakasetania. But he promised angelic intervention in your life. Koe e ulatapaki, whawhetai ke o tua, o kone iai, koe ngā ke tūroto ke whaiho whakalele. Whaiho whakalele.
ke ai hake peke o koe ke hinga kotoa peke ke kovi hui loto pe ai angelo ai otua ke hanga taki koe peke mea lelei. Oa whakotū mai pia taha whai tala noa kovi hanga mana tui o tu loto e koe promese i ko mea ofa ia i he whalelei tene loto ke taki koe ke ha ke whalelei. Don't ever leave you ke wā kovi. Taki pe koe ke tala noa lelei mo whalelei tere na ke motu ua mo ataha o hiri o mo taha ku mo ua. Tikaua! Tikaua e tataki hohara e he otua. E whai e he otuas o koia koe supernatural guidance. E taki hohara kotoa pe he otua. Taimi gana o whai ai a whanonga holo o whai. Kaua promise koe ni he pipiki mau ki ai a e tutui. God will supernaturally guide, lead. O kai ke tau au noa ia. Viviri mai kainga, me poane ke matono nofo atu ai. O hoko atu, they enjoy the blessing they have. Pea ko lahi ai liliu, ka pe mai he kaitia, he tamataki, time to live. People are waiting. Opehe, me a kotoa, o alu, mo nofo, mo whakaloloa, mo whakanomno, it's all of the Lord. Me a kotoa pea eiki. Koia, he exoto wa tolu wanoa, te wanga ia lawa atu ke mo tolu, ko ene o ko whekawa ta angelo. Alu mo ke te koe, ke tau koe i e hara. Ano? Kai ngata pehene go before you, but he will care for you. He will protect you. He will feed you on the way. Whaka wheta ia. Pea ke whakahu koe ke potu ko ke te kone teu. Siangi ai. Ngawe ia ai otua koe tataki ai otua whaika te koe. Whiatoru ho tāpua ki. Ten hanga whaau ai whili. Exoto watoru, vesi uowa, tene whaauha, aia, tene hanga on destroy all your enemies or adversaries, tene hanga whaauha, o ko pēta ka wataha o te whiri mo ia. Don't worry, he will be destroyed, or she will be destroyed. O kua tau na tāna tai ofara koe. A tau na rau kōmi ka koe. Ia tau na tukuhifo koe, humiliate you. God has promised he will destroy them. Amen? Tu whomo whalongolongo sene. Kai koe mo whingaanga koe nā te tau wā kōmi ai. Ai pe mo maurerea mai iyo. Ai pelo longo ia. Monia sene. E frau ho fili he otua. Aua. Apa io pete taratu ka pa ke no mo. Ke ai ke mai o mo fia. All right. Tamai fofola. E whaka au e soba ho ngai whiri. So don't worry ka pati ke iro kwa hatau tio kong ka koe. Rau kong ka koe. Pe kwa hatau whaka me he ka koe. Tata me whai ha mea kong ka koe. Leave them alone. Hanga pe koke o tua piki tai ke promesi. God will destroy that person. Pe kwa hea whahinga mea o kau ka te koe. Pake whai lewa ki ai. O te ke toi tau te ke lele ko ia Facebook ka ia. Te a lau ia e mamani. Tāne ia mea whakatūta ma ko Facebook. Whia i peha loto ka vilai. Lele ko kape mai ka vilai Facebook ka. Peke i peha mea ia hata ki e ke alu kola ko ke ai kai whai e ti sui e ha.
tuku o kaunga i he mea e o tua. E ke whae ko ka ngā manganga te bolo i e whotutu niu. Ka whae o tua whaauha pe aos. Hallelujah. That is a promise for you today. Tua wha! A breakthrough ho mea whapaanga. Hallelujah. Mo siare aki ai, e ama pia mana whapaanga e o tua ki a koe. Miraculous financial breakthrough. Sai. Kau ka pēha tu ke hiki koe upe whia maa ho. A breakthrough whapaanga. O kou tu e hiki tāna toa pēha. Pea kau ai pe moa, kau paki toi whia hiki au ni. O kou state whakalongolongo i pe e au whutparo ules. Sio ki he. Au whia maa whapaanga. Pake ale wako o kore ki ho kau ngā whanonga. E te ke kore ke kau ngā ue. Pau kai te ke kore o ke whakahua aku i whakatata aku. Tua ia pa te ke ngari vare alua lau i kore. Ko masiwa whapaanga pe. Claim me ko ke o tua. Lord, I need a breakthrough financially. Kono ngā ko whi whai ho whina ngāra. O mea ko sa ia he breakthrough ai o tua. He'll give you more than what you ask. Ato lolahi, tau o fo, a mea o te whima u. Amen, eh? Soto ia ua tolu a besi ua nima. Tisi peka lau atu. Besi ua nima. Pete mau tau ia soba. Na awa bengu puho whale ka tau. Koha mau o tua. Pete ne tāpua ki ho mea kai. Pānga e. Because you have no more here. You have to buy it with money. Kai tāpua ki ho pānga. Ho mea wha mea kai. Moho mea inu. Pete tāra fua wha mahaki. Mea te ki moutoru. So you're going to have breakthrough. E kai te toi hoko tā kore kore. Pe tuku api ka hau koto ata. Hau toko naki me api koe ho mami. Alu koe ai hau breakthrough. It was promised. E o tua. Alright. Nima, divine health and healing. Se konga koe nau kamata ke ulawa te besi wa nima. Pea. Teu tāra fua ai whamahaki me te motoru. Pea, e kai, vesu auno. Ha mea e tamato pe pā i e whonua. Hallelujah. Koko kona wai pe mahaki a koe. Hanga claim hanga i tō tāra fua ia. I atonement koe. I tā whalere koe. Lele a peko I loto, don't tell anyone else. Hako tang eiki, ke a whio mai. O koe mahaki fufu o goma. Hanga tāra fua ia mea tea. Tāra fua, that means you will remove it by force. You will remove it by force. Whatever that stick to you, whakatuk whakahoro, stick to you for lau tau, tamai tene tata. If God in the heaven hanga tāra fua, that means He will remove it by force. Okay? Then hanga, o hae mai mea koia, ko la rata de pipiki a kita. So if you have that right now, claim it. A osi me e tā mea koe ni, algo os tatara. Algo ke mauri ni, nake hau ke mama haku, kate ke alu ke tai mahaki. Ke hau koe, ke hau ke tau rofu, e ngai whainga tā ia whakaloto, ho alga osia. Nofo ai pe ai, ho tui mo ho, tohanga ke eki, nofo ai pe. Kui kai koe mahaki whasino pe, rai hi o kona mahaki whakalau maari. Te oi kau pe mo I hau klei, ke ilo ko pango I ai ka kai ke he, I hau whahinga tō ngā, tā ke eki ke tō o ia. Tō ia ko pango I ai ka kai ia. Koe mahaki e tā.
Hake, po os parao mese o ta teu, tala fua, ai mahaki ko toa pe. Pia, he, kai, hapa. Kono me mai ni o fe mau whanau. Kau fe mau nau tonu, ke claim ke eki. Ke o ata whanau. Koe paa, koe uinga ia, koe kai ke tauni, hau ke, koe kai ke whane le mo o tua. Something else between you and God. Tō ngai mau iai. Pe mahi tō tāra te au. E me kau puke me koe au no uinga. Na e tō ai e tama a mea mo mea. Ko pai koe ai ko ke ha. Pai ke aro lau pe tuku. Tāra ke o tu apu ha no uinga. Os whalo he toi tapu. Te wanga o me pa a ke whuna pa te tō o i o tāki. Ka mō whanau mai. Manatu ai he. Tā noa pa moe whaiwhikau, ko senturi koloi. Me mai he whaiwhikau ma o kai tunu he api uta. O sia tāu e ua e kumau hoa. E mai siana e wika o ikai te le whie mau koe haa whanau. Watan, o kaka omi pia ka ikai pia ikai. Pau sai pia o kai ke whutoka ngau kei. O koe mea o ko whika uaki aki ke whangau e o tua. Mai le whaiwhikau iu, ko ai ke tala atu, o kui ai peho whanau au. Kau hanga iki o whaka ata i koe. Ke whai ne ngau we. He koe whenga ngau te reo atu, te ke autakai i e mamani koe. I never dreamed that you will come true. Ma whaka ata i koe. Ka e o atu me whanau e ka koe, ka keke nau hoko tō whakahera, te ke whaka ata i koe. Ke whai na ngāwe. Ko whaalea aki e. Ko koe ki o atu hao whanau. Pake i oi o whakatatai oi ki. Get on to the work of God. Get a move with the work of God. He whakatatai ki tāko whai tāpo aki e te ngai tangata mai pule a ngau he mai. Sange aki ai. Wai ni hei ta ea whanau. Whai nofo ngau e aki ko ta petai ni koia ke whakawhia maari e pei aki. I tell you, it's wrong. Find ke o tua. Look ke o tua. Pahala mea te whai when I'm free like this. Mo alo ngāo pa mo toki maro ro mai be he tai ko o sa mo mana wa. O te kai ke mo tu aki mo toru ia. Ke mo tuane ai o tua. He's still looking for someone. Ke whai en te stoi ngāo e. Ko hai te stoi ngā ai o tua. Ke whakalelea mamani pia moia. Ke whakalelea mamani pia moia. Pea ne whia mau haka kai toko la. Ke whakalelea. Ke nau ngau whakatamo tate tato ki ako ki ai. I e ako kone uteu ke hanga mai. Ka teke toki sio tāko whakatomara. Tāna e tonu pehi ke say yes ke o tua. Long times ago. E toki sio koe toi peho ki whai tausi. What a waste. Hale maho tāri ki e tiene e ke mai. Nai kai ke o mai koe ke hao baby seat. Nai ke o mai koe ke hao peko whei haka tata. Nai o mai koe ia ke hao ngā whakatamo o tua mi whakafoka mamani whadele. Hope that God will speak to your heart, not to waste His time. But not to waste your gift. Ko lawe kia o mono foa, ka tau armo ke whikau. Tamai, hei kai te ke mate. You will not die before your time. Ko tau aopa so mai e ki, ko tau whinu ma fulu pakalolo hongo te ea ke man mo fulu whai hakea. Para ulawa lewa ke tau sio, why people die before 17. Ko hea kumate ai kakai, there must be something wrong in their relationship. They waste God's time. Promessa
lele. Penge whare ia o ke kai mo i lele. Ke o exercise. Ko whangai mea. Ke toronga. Ka pepe o tuange toa hana mo i lele. Kai tuku pe au ia. Ke wau. Ki hok tau. A o spasi au hok tau. Ale ke fitu tau. See, I have to keep my relationship with God. Because then toa kau bawa bangun food. He promised he aoni. Today he promised you, I won't allow you to die before your date. Everyone here has a date from God. He will take us to our date and even bypass our date to a different time. Kato os promise o tua. Te nā te mui wholoa. Lea katoa te mou wholoa. E kai te mate au ki pua hopo au. Rasko na kei ki. Whakalelei na atu hafumahaki. O to'o mo te ki mo pawhawe au ko mo ono o fulu. Sure. Lea katoa te wau me mo fitu mo fulu. Pea wako wako fulu. Koia whaka bilai, how old are you bilai? Barwa? When? Kipima? Lei e bilai. Te ke hao pe ko ke wako fulu. Ke fu ke iola le lei pe ko. Pea koe uia, kaka tau e tau relationship mo tua te tau tolong. Amen. Okay, number last. Land inheritance. Te tau ma ai whonua e soto wa tautou noa. Uhingan ke kau Israeli. He kai hanga he whiri o whaawa ki nā tau tere ke nā wahu whanua e tara au wha. Iei ni heni o maunofo iri whia ke he whukau te moro o kui ko immigration. Pea koe haa lao koe ia, hey, ka pati e tau ho relationship mo tua, he will allow you to stay in the land. This is your land. Tene atu ka koe mo fuaki ke nofo wahi whanua. Pea te ke hao, te ke huki tua, te ke toi hao, te ke huki tua, te ke whehua ke whanua, he ko waki e sio maa. Koe ia, ai tāpuaki. Tāpuaki. Ko hanga atu ka moto e fitu. Ka hanga hiki maa uia. Pakai kleia, mo ile tak ko ini, tahanima ki tao tahao no. Ko foi tao kakato ko ini, o le lo ke o se tahano. Ko tao ia o sipe. Tao ia sipe dia pe a, fai ngamari te tao famanatu. O sto nga ia he fai fika me Amerika, ke fai a famanatu. Ko sipe ko close out ko toa. Ho ngahi pōpula, mea na ke pōpula ki ai, mea na ke whemoikina ki ai, mea na ke noosi ai, ho mo uana i kai ke tā, ho o pila, ho o api, ho o ha, kanseri katoa ai. Te tau ngā onu atu ke awa ka tau kleimi le ho tau mo ua ke kanseri he o tua. Amen. Lahi ngai, ta toki po lau, o kau ke kanseri o nau ngai pila, kanseri ngai uni mea katoa na nau whai, kai ke he whale leia. Today, hanga tua o atu ka te koe ke inherit a land o si o atu ka te koe ke mau. Ko ia, ona ke inwhia koe. Ona ke nofuko mana mahe ki he kakai ko ia ai kau kule anga muri ke na wanga mau koe ta auwhi koe mho alua to maa whonua. No. Take the promise of God. You will inherit the land when you observe the Day of Atonement. Whaia whare reipa mo o tua. Koia ai whitu. Sai, ka he kai te ke maumola pe fufo whitu. God, ne hanga o promise mai ka tātou. No. He kai te ke hao mola ki hoko awa. There is something in order to inherit all your blessing. You must bring something for me to open the door for your blessing. Amen? Atu rewa ia. Sai,
Tamai lewa he vesi ko nā tau lau. I te talo no me tahau no me tahau no. He i kai ha ua taka ki opo ao. Mola. Mola means kautama. Ko ha tele fua. Ta e ai hamea. Iho ni ma ko mea ofa ki e otua. Te toi laua tio ko mo te talo no me. Ospe ni ko tau. Abelema a e tau bola. Te talo no ma tahao no. Hanga. Pea e kai te nau tu mola pe i he ao au siho wa. Sio? E taki taha ele mea ofa. I he mea o kune mau. Whatever you have in your hand. O tau mo e tapuaki a sova ko o tua ko ata te koe, you see. Koe fua. Pe koe meso mena e otua. Ai mola tau ankia he au ni. Ko ano whata tau ki e tapuaki ke mau me iai. Amen. Pau ke mau koe hangaue. E whare ngā web ke wahi kehe koe ke wahi koe taha awhi. Keep accordingly. Ka pāre rau ne atu ka koe ha whānau. E tō ngongo fulu, pe tō hiva, pe tō nima, pe tō whā. Keep accordingly. Ka pāre rau ne atu ka koe ha whāre, moha. Keep accordingly. He kai whamaui he e tia ai hae lahi meo ke awi. Ka koe meo ne whamaui ai mea kou ne tāpua ke koe. Mea kou ne tāpua ke koe. Mea kou ne tāpua ke koe. What he has blessed your life with, he expects you to keep accordingly. Amen. I have to keep accordingly to what he blessed me. Son, kalawaya, what he blessed me with, e hanga me vai o tua, lako ko toa mai foi fitu i tāpua ki mawika. Amen. E tāra fo e toa mahaki a aku. Tenhanga to'o katoa ai uni mea, ai masiva paanga. Tenhanga ta'aki katoa, ai tentoi au mga whanua. Inherit some lands. All kind of lands. Tentoi omi. I taingo ko whaiko tono ai. O angi ai mea. Nane tāpua ki aki ai mo. He blessed me with my soul. He blessed me with everything I have. So there is no need for me to say, no, God, I don't have enough. All I have to do is to what? Pull out the blessing and give it back. Koe mea ofa e ahon. O kore e kau hiva. O sa ia pēngu ki foi konga wena mo hiva ke kamata e ta worship. If foi hiva koe, I'm waiting on you. Here we are, standing in your presence. Konga peta koe amita. A foi tafankoia. I'm standing in your presence. Here we are, standing in your presence. Here we are, standing in your presence. O mea koto ki o